Two-Face Idibia allegedly has been fighting hard to keep his baby mama, Pero, despite her new relationship with a new man. My correct people, this matter carry afro wig o. Wetin we dey hear now be say Two Baba no wan let go of him baby mama wey dem dey call Pero. As dem talk o, dem talk say once debe is always debe. Road wey person first pass, e no dey hard am to pass again. My correct, correct people, I carry this gist come drop am for some people wey dey think say na this Pero na e no wan move on, because that na wetin we dey hear all along. My correct, correct people, before I go drop the gist for una, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg o, make you no forget to subscribe and just hit that notification bell for more updates, so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. My correct people, this matter don shele again. Una know why? Because people don dey talk am ever since say na this Pero na e no wan move on. Na she no wan leave Two Baba alone. Na she no let Annie Idibia and Two Baba enjoy their marriage peacefully. Say she dey always dey take her children, dey give excuse, whereas she still get eye for Two Baba body. My correct, correct people, gist wey we dey hear now, the thing dey shockalize a lot of people say na this Two Baba sef, na e no wan let go, na e no wan comot eye for this Pero body, especially because of that her big uku. My correct people, as things come be now, na to advise Annie Idibia make she herself go do her uku. My correct, correct people, where the gist come na from one ogbonge blogger, na e come dey make us dey understand say this Pero don get new bobo. Although she never show am for social media make everybody see am, but she dey always dey drop some kind post like say na her mystery man, especially when e be say she just celebrate her birthday recently. She even share the things and the sweet message wey e be say this e new bobo send to am. But my people, dem say the matter no be so e be o, because Two Baba still get eye for her body, and Two Baba dey fight tooth and nail with anything wey e go fit take fight to take get e woman back, despite say e na married man. My correct, correct people, according to the gist, e talk say legendary singer Two-Face Idibia has been exposed for allegedly clinging to his second baby mama, Pero Adeniyi, despite being married. The blogger alleged that Pero Adeniyi has no feelings for Two Baba whatsoever. Rather, the singer have been clinging to her, especially her backside. The blogger also stated that Pero and her new beau have been dating for a while, but Two-Face still harbor feelings for her and not the opposite. According to the blogger, Pero doesn't have Annie Idibia time and has been minding her business. Then e come talk say, una online in-law wey dey always shout make Pero leave Two-Face for Annie, I just dey laugh una. Pero don leave Two-Face since. Na Two-Face no wan leave that her backside. This is Pero guy and has been dating for a while now, but Two-Face still dey use style get feeling for her. No be she get any feelings for Two-Face. Make una find rope tie Two-Face gbola, as the thing no wan stay one place. And I can tell you, Pero no even reply Annie as una yeye blogger claim. Na those were blogger go still just give Annie high blood pressure because Pero no get her time again. Person wey dey chop life. Then e come still make us understand say, recall that Pero Adeniyi, the second baby mama of legendary singer Two-Face Idibia, had reacted to the drama between Two-Face and Annie Idibia. Rumor of possibly fight between Annie Idibia and Two-Face spread around as eagle eyes social media users found out that the actress was not following her husband. More family drama fueled up when it was noticed that Annie has taken down many of her husband's photos, and Two-Face has shocked many when he wore his wedding band on his middle finger. However, Annie Idibia has debunked the news as she blamed Instagram glitch for the error. Pero Adeniyi has subtly reacted to the news with a critic video where she stated that people are jealous because she choose peace over drama and choose distance over disrespect. Somebody dey kolo about it right now because you choose peace over drama. You choose distance over disrespect. My correct, correct people, this matter wey we dey see so, the thing don tie gele because Wetin we dey hear, if e be say na true, egbe go gas o, because the way wey I dey see am, the kind love and the kind way wey this Annie Idibia dey feel for this e husband so, because my people, the way wey things dey go now, make e no come be like say breeze come blow one day, we come see fowl yansh. Because sometimes no be even the target wey we dey look, no be the target for our life. Sometimes we dey always dey look outside. People wey e be say no be dem be our enemy, na we dey always dey target. Sometimes na enemy within. Make e no even come be say this Pero wey be say everybody put eye so, e come be say this 2Baba sef na another woman entirely wey we no know. Na him come give belle again, because according to this same blogger, he talk say na this yeye blogger wey no do their find go just give Annie high blood pressure. Make una hold 2Face, because e go still give another girl belle, and very soon una go still hear am. So my correct correct people, that word dey shockalizing. We pray make e no be like that, because if that kind thing happen again, we no sure say this Annie Idibia sef e go fit survive am this time around, because she don make us understand wetin her eye dey see for inside that marriage. Say not be all that glitters that is gold. Even though say this same 2Baba come out some few days ago, come dey talk say make we leave the wife Annie alone, make we mind our business, as if say na we go their bedroom go carry their business. Na dem dey carry am come dey drop am for us, and when we come shook mouth put, dem go come say make we mind our business. You wey carry your matter come drop am for social media, come dey post different different things, and you know say you be celebrity, wetin you dey look for? No be viewers and people wey go comment and people wey go give their opinion, no be you dey look for? So you no go expect everybody to give the same opinion. So my correct correct people, wetin I just see for here be say e go hard before 2Baba go fit comot eye for all this e baby mamas body. Maybe the other one, the first, abi the other one wey e be say dem say e don marry a pastor. Probably maybe because e marry pastor, the law dey strict for her and all those things. Maybe na im make 2Baba no fit just dey go there like that. But you see this one wey e be say e get three children for one dey call Pero so, nothing go fit separate them, because I dey always tell una, according to this blogger, e talk say once debe is always debe. That is, road wey person first pass, e no dey hard am to pass again. So una go see am, most of all these baby mamas wey una go see say their baby daddy, especially all these our ogbonge musicians like the Davido and co, dem dey follow them up and down. Na dey think say na the woman na im no wan move on. Most of the time, na the men, na dem no wan make the women move on, because dem still get that jealousy inside their body. Even when dem don marry, even when dem get serious relationship, even when dem get different different babes here and there, their eyes still dey for that their baby mama wey e born their children for them. Una know why? Because number one, maybe as dem dey give child support, na that woman sef take dey take care of herself, and then dem dey make that woman dey shine shine. According to Davido, e talk say im money dey show for Sophia Momodu body. So you no go expect say one man go come dey take care of you, another man go come dey enjoy am. And especially this kind uku wey e be say na im Pero carry so, backyard dey, frontage dey. How 2Baba go take comot eye for that kind thing, my people? So I dey always talk am, anybody wey you know say e wan marry man wey e be say e don get baby mama here and there, say na distributor na the man be, get am for mind. Na the thing wey Annie Idibia dey face so, na you go still face, because there is no way wey you go fit tell this man say make e stay away from this woman, except say the man na him make up him mind. Even when the woman try to stay away from the man, the man sef no go give am chance. Okay, make una just see this Pero own now. E don get new bobo, just for the fact say e no show am for social media. Like people dey talk say move on, move on. Must everybody come show their bobo for social media? It's not compulsory say she must come show am. She have her private life to live, but she dey take style dey give us the lyrics, the information ever since say this one na a new bobo, you know. She no just show us the face o, especially when she dey do birthday, she dey show us different different thing like that. At least person suppose don understand say, ah, this woman dey into a relationship. But this gist wey we dey hear now be say 2Face no wan give her chance. If 2Face comes to shook head put like this, e come dey disturb them, e dey poke nose, e no let am rest, e still dey show am love. And that new bobo now come know say, ah, 2Face is not ready to let go. I think that one go come give space to 2Face. So my correct correct people, sometimes make we no dey blame all these baby mama. Sometimes na all these baby daddy, na dem no dey give them chance. Na im make dem no fit dey move forward. Dem dey do am for underground. We no dey quick dey know. But na the baby mama na we just focus on. We go say dem no wan move on, dem no wan move on. Na this 2Baba own na I come take know, because if not, the way wey e be say anytime wey e be say e go take greet this him wife for America and him children, na so that time na him with this Annie Idibia take dey get problem. How this Annie Idibia come be say na that same time when him husband go take greet the other woman for Yankee, na him take dey get problem? Because she know say there are still things going on between both of them. So my question now is that how long she go take continue like this? This one na marriage. Marriage suppose to be rest of mind, peace of mind, no be endurance. Enjoyment na im suppose be, but this one now be like say na endurance marriage just because person wan answer Mrs. I no understand, my correct correct people. So wetin una think about all those things? Una think say anything dey wey be say e go fit separate 2Baba and this Pero for life? Because even though say Pero don get new bobo now, maybe na for temporary, because I no sure say any man dey wey be say e go take woman wey e don get three children, take e go get serious relationship like that with am. And we know say this Pero sef don first still get one pikin for another man. Totally, all of them na four now. So I no sure say any man dey wey go just really carry the relationship serious like that, except say the man sef don first still born plenty pikin with another woman. But to see single man to come dey with woman wey e don get four children for two different men, my people, e go hard. So for that reason, if e be say 2Baba continue dey shook him head enter like this, you know, dey try to play the role of a husband for am, you know, take him children dey cover face, no serious man go dey. And the person wey I dey pity for here pass na Annie Idibia, because I don't know how long she go take continue like this, because sometimes this thing wey I dey call love, my people, oyibo people wey talk say love is blind, dem know wetin dem dey do, but sometimes we still need to dey use our brain put a hand. Wetin make me mostly drop this gist, people wey dey always dey say, "Move on, move on, na you no wan move on, Pero, na you no wan move on, e never reach when you go find another man." Una don see am now say dem talk say na 2Baba sef no let am move on, even though say dem no even get something together sef. But the attachment, if the thing too strong, no serious man go wan come into the life of that woman. This na the same thing wey I dey talk for Davido body, because sometimes una go dey say, "Ah, Sophia no wan move forward." How una take know? If e be say na Davido no wan leave Sophia, e dey do am underground, you know. Na most of the time na the baby mama na we dey focus on. When that attachment dey there, even when the Davido and the Sophia Momodu dem no get something, but the gum gum wey dey do with her and the way they dey nice to her and different different things, you know, those VIP treatment and everything, no guy go wan come talk to that woman o. And those baby daddy wey dey do all those things, dem dey do am purposely to tell everybody to say, "Stay clear, this woman is still occupied." So my correct correct people, the gist now be say dem say na because of the backside, the uku wey this Pero carry and the frontage, say the thing dey still dey turn 2Baba head. So wetin we go come do now na to tell Annie make she herself go do her own uku, because I no know how e be. Dem talk say woman wey e get big yansh, wey e carry big frontage, na wife material be. But we no know whether this Pero sabi cook join am o. Na 2Baba na im dey in the position to talk that one. So my correct correct people, I go leave una for here, make una drop una opinion for the comment section. How una see am? How una think am? Una think say anything dey wey e go fit ever separate these two people? Abi Annie Idibia just need to accept her like that? Because I dey always talk am, this thing na polygamy. All these people wey una see, both the Davido and co, na polygamy, but modern time polygamy. Dem just need to accept am like that. Or they accept am like that, or they walk out of the relationship or the marriage. I don't know, na the way me I think am be this. So, or if you know say you no wan accept am like that, you go ready to dey carry BP for this matter, because these men, I no believe say dem ready to change, because most men, dem dey very very selfish. I go see una again for my next video wey no go too take from now. Abeg, no forget to subscribe. Just click that notification bell for more updates, so that anytime wey I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. I no go forget to hail una, una wey be my returning subscribers and my viewers wey dey help me dey watch my video, wey dey support me. Na so God go continue dey bless una for me. I appreciate una so much. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.